nimwiyumviraho haje shetani ikatwibagiza igihugu cy'Uburundi. Shaka mwiyumviraho mutangure kuvuga ngo Uburundi igihugu ciza. Nticaciye gihinduka mukibona. Ico umuntu yiyaturiye nicaba. Twebwe twari twahombejwe nuko twari twarataye akaranga k'Umurundi. Twari dusigaye twitwa abahutu n'abatutsi n'abatwa. Ntitwitwa abarundi. None twari kubaka igihugu gute tutarabarundi. Mugaho tuboneye ko turabarundi. Twaciye rutangura gukora twubaka. Erega nubu hariho abataramenya ko arabarundi. Hariho abo mpora numva muri bwa buhinga ngurukana bumenyi bavugira iyo mu makungu uri kurabumviriza s'abarundi. Kuko nta murundi w'umutima yoshobora kuvuma igihugu ciwe. Mu kintu kizira kikaziririzwa ntuze wigera uhemuka ku gihugu cawe. Kuko uzopfa abana bawe abuzukuru bawe bazosigara muri ca gihugu. Twese turarengana. Iki gihugu dutegerezwa kumenya ko ari impetso, nta muntu avuma impetso, aba wenyene yikwegeye umuvumo. Mu bintu vyatumye rudatera imbere vyari ibintu vyo kwanka ku Umurundi tukabaho n'abatutsi n'abatwa. Igituma tutajyana nuko twatahuye ko twese turabavukanyi. Twaratahuye yuko duhomvye Umurundi tuba duhomvye. Nagira ndababarire yuko abantu bose ngaha ni magiriranire. Nta numwe adafise icarusha uwundi. Nico gituma uhomvye Umurundi ukabuhomba ukabona yitavye Imana haje buhomvye umuntu. Nico gituma kurota uvuga ngo ntazobona nkiriho uba wihenze cyane. Nico gituma umuvumo wari watuje ko none uwo muvumo waraheze. Turabona ko Burundi bwabaye igihugu cy'umugisha, igihugu kiriko kiraza. Musitane wavyumvise bitegereye wewe ujejwe kwerekana amategeko, kwerekana inzira abene gihugu bafata n'ibikorwa bateza gukora kugira batera imbere. Ukazoba uri musitanteri utwari komine y'Aboro, nta musitanteri uzoburimo. Indongozi rejeje kwigisha kibindi ko ndigisha n'akaroro ndiko mpa musitanteri zunguruka mu mazone yose wigisha, tubona amazone yose ateye imbere abantu bari kuki. Ibi ndiko ndigisha kwara kugira uvyumvireho, ntuzugire ubwoba kwigisha. Mwebwe abakozi b'Imana igisha barya abantu bari mu mashengeri wanyu. Igihugu cyacu dukeneye ko tugiteza imbere kiba igihugu koko n'amakungu azobona. Je nkeneye ko tugira igitangaza hamwe isi yose izovuga iti ubu ni bwa Burundi twabona kera. Tubibone neza ko duhinduye Uburundi, duhinduye ishusho y'Uburundi, bose baze baturabe babure iyo batubonye.